Srdačan pozdrav iz Valjeva. Evo vidimo Kolubaru. Pozdrav Mirka i za Milana Podgorca i za moje prijatelje. Vidimo kako tiho teče Kolubara. Gledajte, dragi moji prijatelji, ovo je Kolubara u Valjevu. Božanstvena priroda, reka. Pogledajte, zaista jedan lep grad u Šumadiji za poželiti. Još jednom tople pozdrave šaljem za Milana Podgorca i moju Mirku, moje drage prijatelje. Da, kao što vidite, baš Kolubara tiho teče. Znači, nalazim se u Valjevu, prelep šumadijski grad, kažem, božanstvena priroda, dragi moji gledalci, pogledajte. Milina jedna. Evo, vidjet ćemo još malo Kolubaru. Reka Kolubara protiče kroz ovaj grad šumadijski. Još malo vidimo kako lijepo, tiho teče Kolubara. Srdačan pozdrav, kanal Put oko sveta sa Cecom. Dragi moji prijatelji, još jednom želim da pozdravim Milana Podgorca i Mirku. Svako dobro vam želim, srdačne pozdrave šaljem iz prelepog grada Valjeva. Još jednom srdačan pozdrav, kanal Put oko sveta sa Cecom iz prelepog grada Valjeva, pored Kolubare. Hvala na praćenju kanala. Ukoliko niste, zapratite kanal Put oko sveta. Svako dobro, dragi moji prijatelji. Srdačan pozdrav, još jednom kažem, kanal Put oko sveta sa Cecom. Gledamo reku Kolubaru. Evo me u hladovini, pijem kaficu pored Kolubare i gledamo kako teče Kolubara u Valjevu. Srdačan pozdrav iz moje Šumadije. Da, tu je kafica sa ratlukom, dragi moji prijatelji.